Para sa obhetong makapagtaunin mas maray na supply nin kuryente sa probinsya nin Albay, kasuod kan formal ng pinuunan kan Albay Electric Cooperative o Aleco ang sa indang massive right-of-way clearing operations. Kung sain, makakatuwang kan Aleco ang Bicol Electric Cooperatives Association o BECA na kumpwesto ng 62 na individual gikan sa 10 electric cooperative sa rehiyon na kinababalihan ng engineers, foremen, linemen asin iba pa. Kasubagong aga, nagpasiring ang task force sa Banwaan kan Bakakay, kung sain nagkaigwanin mahiwas ang pagputol sa mga sanganin kahoy na pigtutukdong saro sa mga nakakaapekto asin nakakaulang sa mga power distribution line sa lugar. Para mientras man na nagkaigwanin power interruption sa nagkapirang porsyon kan Banwaan na nagpuon alas 6 aga asin madurar sundo alas 6 hapon. Ini nga ni tawandalan ang clearing operation. Para kay Lourdes asin Selenia kan Barangay Panarayon sa nasabing Banwaan, uyon sinda sa lakdang kan Aleco urog pang may magayon man ining benepisyo. Para po sa muy ma'am, magayon na ginibo po ang kang alekot. Inot-inot po ma'am, dangerous zone po ito. Pero may po nagkakaigwang mga aksidente digdi. Mas maray po yan. Saka yung mga, pag nagkakaigwa po baga ma'am na bagyo, na yung mga wire, tama po yan. Magayon po lang para sa muy ang mga residente digdi sa Panarayon. Minsan baga po nagsasarabit na yan mga kahoy, kausaki, mga pagsulo. Si Lito, maugmaman sa espresos kan Aleco. Laom niya sana nasa siring na paagi, lugod mabawasan na ang mga pagburo brownout sa saindang barangay. Puro brown. Sige ang brownout, baby. Tsaka doon, delikado yung makakuryente ba? Ang mga wire na yan, open wire. Pag nagdoroot naman, delikado makakuryente. 7 aldaw na madurar ang nasabing clearing operations. Ikukondusir ini sa maniba-ibang lugar sa probinsya. Mientras tanto, apwer sa massive right-of-way clearing operations kan Aleco, magkakaigwaman ang maniamiento nin massive disconnection sa indang miyembros konsumidor na mapalyar na makabayad kan sa indang bill poon kan Disyembre 25 sundo Enero 25. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Maria Lorenzana.